Комиын веськӧдлан котыръяс вылӧ норасьӧмъяс пыр содӧны. Тайӧ йитчӧма сыкӧд, мый ӧні позьӧ шыӧдчыны уналаӧ. Та йылысь журналистъяскӧд аддзысьлігӧн висьталіс Стройжилтехнадзорӧн веськӧдлысь Ольга Микушева. Казьтыштам, татшӧм аддзысьлӧмъяс нуӧдӧны юралысьлӧн тшӧктӧм серти. 10 воӧн керкаясӧн веськӧдлан котыръяс вылӧ норасьӧмъяс содісны 13 пӧв. Кольӧм во арталісны 13 сюрс. Водзын шыӧдчыны позис сӧмын веськыда, а ӧні электроннӧй пошта и ГИС ЖКХ портал. Кольӧм во заводитіс уджавны «Госуслуги чут дом» приложение. Сначала гражданин пишет обращение в управляющую организацию. Медводз олысь гижӧ заявка управляйтан котырӧ, ас кадӧ кӧ оз венны мытшӧд, могъяс босьтысь донъялӧ, оценкаыс воӧ миянлы. Автоматическӧй шыӧдчӧм, и татшӧмыс уна. Ёна содӧ, и миянлы колӧ отсавны. Уна норасьӧны и коммунальнӧй могмӧдӧмъясысь вештӧмъяс серти, пасйӧ Ольга Микушева. Мартысь олысьяслы воасны шоныдысь выльпӧв арталӧм квитанцияяс. Содтӧмыс бара на вайӧдас службаӧ шыӧдчӧмъясӧдз. Для того, чтобы корректировки не было, необходимо... Мед корректировка эз ло, колӧ вуджны шоныдысь фактическӧй вештысьӧмӧ. Олысьяслы колӧ собрание дырйи гӧлӧсуйтны, мый вештысьны колӧ сӧмын ломтысян сезон дырйи. И сэки корректировка оз ло, и олысьяс лоӧны радӧсь. Унджык норасьӧм воӧ кар да районъясысь, кӧні керкаяс веськӧдлан котыртӧмӧсь. Ӧні татшӧмыс матӧ 600. Унджыкыс Печораын. Важ оланінъясӧн веськӧдлыны вывті дона. Бӧръя воясӧ тайӧ мытшӧдсӧ регионын венӧны. Стройжилтехнадзор служба отсалӧ сёрнитчыны. Предлагаем им заводить в такие дома управляющую организацию. Вӧзъям налы котыртны веськӧдлӧм этшаджык уджӧн. Тайӧ тӧв кежлӧ дасьтысьӧм, аварийно-диспетчерскӧй могмӧдӧм, керка вевтъяс весалӧм да мый да. Сосногорск да Ухтаын Пермысь «Прикамье» управляйтан котыр босьтіс ас борд улас 97 керка. Конкурс вермис, но уджавны сідзи эз заводит. Бара на воис уна норасьӧм. Заводитчисны прӧверкаяс. Ухтаысь керкаяс вуджӧдісны мӧд веськӧдлан котырлы. Сосногорскын пырысь-пыр эз артмы тайӧс вӧчны. 25 керка серти сёрнитчӧм киритісны, унджык керкаыс муниципалитетлӧн. Мукӧдас олысьяслы колӧ чукӧртчыны да мӧвпыштны, мый вӧчны. Ёрдӧ ыстӧма административнӧй 30 делӧ. В Сосногорске, в связи с тем, что эта управляющая компания зашла по результатам открытого конкурса. Тшӧтш тайӧ котырыс босьтіс лицензия мукӧд субъектъясысь. Киров обласьтӧ тадзи пырис. Тшӧтш чукӧртӧ сьӧм, но нинӧм оз вӧч. Сосногорскын вермис и сьӧкыд сэтысь петкӧдны. Чайта, артмас кыскыны административнӧй кывкутӧмӧ став торкалӧмысь. Керкаясӧн веськӧдлӧм — тайӧ бизнес, и овлӧ, котыръяс вензьӧны, и сэки отсӧг вылӧ воӧ Стройжилтехнадзор служба. Сідз, 22-ӧд во помын Ухтаын ковмис вежны некымын дас керкалысь управляйтан котыр, но тыдовтчис, оланпас торкалӧмӧн олысьяс эз чукӧртчывны собрание вылӧ. Комилӧн Стройжилтехнадзор службаын зільӧны ставнас 120 морт. Коммунальнӧй юкӧн кындзи инспекторъяс дӧзьӧритӧны социальнӧй инъяс стрӧитӧм. Видзӧдӧны федеральнӧй оланпас олӧмӧ пӧртӧм самоходнӧй техникаӧн вӧдитчӧмын. Примитӧны экзаменъяс, сетӧны правояс. Туялӧны и доляӧн стрӧитчӧм. Таын мытшӧдыс талун регионын абу.